pagi hari ini mulai dari jam 7 sampai jam 1 siang. Boleh Ibu sebutkan nama dan alamat Ibu sembari saya mengecek pada gelang Ibu. Jadi sudah sesuai Bu. Di sini saya akan melakukan tindakan pengambilan data efektif yang nantinya dapat mengeluarkan dana atau sekret Ibu yang pada saat ini membuka pada data Ibu. Mungkin sebelumnya Ibu merasa tidak nyaman ketika menembus ya Bu. Baik, kalau itu nanti prosedurnya Ibu posisinya semi power atau posisi setengah duduk dan posisi kedua tangan Ibu berada di atas perut. Dan nanti saya arahkan untuk tarik nafas dan hembuskan selama 3 kali. Dan pada saat hitungan ketiga saya bilang batukan, Ibu batukan di spot yang ini ya Bu. Yes. Kalau Ibu sudah mengeluarkan darah, bisa meminum air hangat yang sudah saya siapkan ya Bu. Baik, kalau gitu apakah ada yang perlu ditanyakan lagi atau Ibu sudah paham? Apa Ibu bersedia kalau saya melakukan tindakan tersebut? Ya baik, kalau gitu nanti kontrak waktunya sekitar 5 menit ya Bu. Baik, kalau itu saya izin mempersiapkan alat dan menjaga privasi dulu ya. Izin memposisikan dulu ya Bu. Ini ya Bu. Bu bisa mengambil ini. Ini ya Bu, nanti kalau hitungan ketiga Ibu bisa batukan di sini ya. Iya. Kalau gitu saya mulai tindakannya. Ibu tarik nafas dan hembuskan. Tarik nafas lagi dan hembuskan. Oke ya Bu, tarik nafas, batukan. Ibu silakan minum. Siap Bu. Ibu izin membersihkan tangannya. Baik Bu, tindakannya sudah selesai. Bagaimana perasaan Ibu sekarang setelah Ibu dapat mengeluarkan sekretnya? Oke, kalau begitu semoga Ibu lekas sembuh ya. Saya izin pamit terlebih dahulu. Nanti kalau ada apa-apa Ibu bisa tekan tombol di bagian kiri bed Ibu ya. Kalau gitu saya izin permisi dulu Bu. Assalamualaikum, selamat pagi. Thanks for watching.